membuat Play-Doh dari bahan yang aman. Oke, lanjut kita akan membuat. Yang pertama bahannya adalah tepung. Nah, tepung ini harus tepung yang rendah protein ya. Kemudian selanjutnya adalah minyak goreng secukupnya, garam secukupnya, air secukupnya, pewarna makanan yang digunakan hari ini adalah warna merah, kuning, dan hijau. Nah, agar adonannya wangi ditambah dengan pewangi pakaian. Selanjutnya, alat yang digunakan. Yang pertama adalah 3 buah baskom. Yang kedua adalah pengaduk. Selanjutnya, kita akan menyaksikan bagaimana cara membuat Play-Doh dari bahan yang aman. Kita siapkan tempat yang lebih besar ya. Nah, kita masukkan tepung yang rendah protein tadi, protein sidang maksudnya. Ya, selanjutnya anak-anak, kita masukkan garam secukupnya. Kemudian kita aduk hingga rata. Nah, karena kita menginginkan ada 3 warna, jadi kita mencampur bahan ini, tepung tadi, dengan warna yang berbeda-beda. Yang pertama adalah warna merah. Selanjutnya warna apa ya? Ada yang bisa menebak? Ya, betul sekali, warna kuning. Warna yang terakhir adalah warna hijau. Apabila kita menginginkan warna lain, misalnya warna oranye, kita harus mencampur antara warna hijau dan warna merah. Nah, selanjutnya kita masukkan air pewangi tadi supaya wangi ya. Kemudian kita masukkan minyak goreng. Dua sendok cukup. Kalau misalnya nanti adonannya kurang lembek, kita bisa menambahkan lagi. Kemudian selanjutnya adalah air. Baik, selanjutnya kita memasukkan adonan tepung dan garam tadi. Kita bagi rata menjadi 3 buah adonan. Kita aduk yang pertama dulu, adonan yang pertama dulu. Kita campur hingga rata. Nah, warnanya cantik sekali. Nah, kemudian supaya adonan menjadi lebih kalis, kita aduk menggunakan tangan dan juga diremas-remas. Apabila kita merasa bahwa adonan tersebut kurang tepung, maka kita bisa menambah tepung. Nah, pastikan adonan hingga kalis. Yang dimaksud dengan kalis adalah tidak menempel, ya, tidak menempel baik di tempat, di wadah ataupun di tangan kita. Nah, jika adonan sudah bisa dibentuk, berarti kita sudah berhasil, teman-teman. Oke, adonan yang pertama sudah jadi. Lanjut ke adonan yang kedua. Kita aduk-aduk lagi.
sampai tercampur. Seperti adonan roti ya, adonan roti atau adonan pentol. Tapi jangan dimakan ya, ini tidak untuk dimakan, untuk kita membentuk seperti plasticin ya. Oke, kita remas-remas, kita bentuk menjadi satu. Oke, we have done. Adonan yang kedua sudah selesai anak-anak. Selanjutnya adonan ketiga. Kita campur, kita aduk-aduk terus hingga rata. Ngaduknya dengan senyum ya, supaya nanti bahannya jadi bagus. Jangan dengan cemberut. Kita pakai tangan ya, untuk melatih tangan kita, melatih jari jemari kita supaya lemas. Gerakan meremas ini juga melatih kesabaran, juga bisa menyenangkan hati ya, karena gerakannya bisa kita atur. Tada, inilah tadi teman-teman 3 adonan yang kita buat pada hari ini. Play-doh pertama warna merah, play-doh kedua warna kuning telur, kemudian play-doh yang ketiga berwarna hijau. Nah, setelah ini kita bisa membentuknya, bisa juga mencampurnya. Karena membentuk play-doh ini bisa untuk melatih kreativitas kalian. Oke anak-anak, kalian bisa mencoba di rumah. Selamat mencoba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.